Aniu ruina form swloumei khou bammei thu, aniu tuang community khou art and culture in any field aniu ruina promote sw nuhmei tuang nai ta thei thu, kachaeng pu ruina karamna promote swlou sw khalou ne twmei ta aniu tuang lungning khou naimei ta form swloumei tuang the. Artist gayna nai the. Hei khang tei, ani hei khang tei a, katuang popularity lana aniu tuang region khou demand swmei ta, aniu how kanmei ta, hei tuang scenario ta ni aniu ma the. 4-5 months zau sini aniu pre-plan swna, kum ta concept hi lana, tu check sw the ka ni so. Artist gayna well known swmei ta ni ni. Hei tuang, hei ta ni nai kan he, hei ru khou ta, aniu tuang artist, young artist bang tia. Kumna, career ra tuang ni. Ma artist bang tia, nu kam ho, professional sw khang ni encourage we. Aniu tuang debut concert lam ta katina kha kumna salou. Ran nai nimei ho khou aniu, nang guay jak mak karina ni, kalumei khou tuang paan kha ni, na katuakmei bam sini, chora chora, na karina ni. Flexibility ta ho, kumna nai de, kaguayna, town tu khou hei, event akhat sw kha le tu ho, quality akhat nai sw khang twmei hei tuang objective nai tuang the. Audience guay a, chap chana artist pang tuang rua thay tua. Swan ting ho, nungai ha tua. Crowd ra zarin zu zu the guang na ding na ticket lou khang ding mak ganv ta ni. Crowd ta ban ra guang na ding mak kha ta ban sek khou bargain swna ding mak kha ta ban ni mak kha ta. Crowd pang ni wall sw ha tua. Sa dui, sound down ta dui za ta ni ta. Tamenglong Football Club hei tiang kha khou Tamenglong represent swmei ni. Bai bai tuang district hang state level khou tournament khou lang mei khou Tamenglong tuang representative club swna ho. Tatmei ta recognize na tatmei ta. Aniu tu lam ni tuang. Sound system ni hire swlou nuh e, ta kam khou tech ni sound system hei, professional equipment swna ni se, Tamenglong khou the only digital mixer ni kumna ni sw. In the world of boys ni kaniw hei real gentleman pang he. Kumna eligible bachelors azu ni nai na bam he ni. Crowd pang wild swmei bam sini na ho. Na pang ni smart sw ha de ni ta kumna guard sw ge ge ni kumna army officer la na kumna program kumna anchor sw ra bam tuang he khang ta pai na thun kumei ta ni, ni ta ni acknowledge la ni e. Group pang sa thai nang khou salou ni mei khat na interesting sw khou, long lasting sw khou tu ho, na tu group tu. Hei u tuang town hei growth na na gay tuang khou future khou ni tari bam ni de thai ma salou ni.